Mando, ¿no? Estoy bajando de la montaña. Fui a otro camping. Mirá lo que es. Allá se ve, lo que se ve parece una nube allá. Allá es la montaña, pero de Mendoza. Acá viene una curva. No voy a dejar de filmar porque no es medio peligroso lo que estoy haciendo. Bueno, vale, después se los muestro.